Ndi ḓo thoma nga u lumelisa vhathu vhoṱhe matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena na Mutshidzi washu na vha Yesu Kristo. Ndi hafha matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi uri ndi ye ri ṋekedzane mulaedza une wa khou wanala fhaḽa buguni ya Phisalema 34 verse 19. Henefho ho ṅwaliwa mafhungo a tevhelaho hu pfi, Maṱhupho a muvhuya ndi manzhi, kha oṱhe oṱhe Yehova u ḓo mu lamulela. Ḓo dovholola u vhaliwa ha ipfi, Phisalema 34 verse 19, Maṱhupho a muvhuya ndi manzhi, kha oṱhe oṱhe Yehova u ḓo mu lamulela. Mudzimu kha fhaṱutshedze u vhaliwa ha ipfi ḽawe matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi, a fhaṱutshedze na vhoṱhe vhathetshelesi vhane vha kha ḓi yo thetshelesa mafhungo haya, vha ye vha pfe nga nḓila ine Mudzimu a khou tama vha tshi a pfa ngayo. Ndo dzudzanya ṱhoho hafha ine nda khou nyaga u amba nga ṱhoho ine ya ri depression. Nga Tshivenḓa ri nga ri mutsiko. Vese nda ḓo i vhala hafha i ri maṱhupho a muvhuya ndi manzhi. Hafho ṅwalo pfi maṱhupho vhone kha vha dzhenise mutsiko, mitsiko ya muvhuya ndi minzhi. U tsikeledzea ha vhavhuya. Na vhavhuya ndi vhafhio? Vhavhuya ndi avho vho tenda ipfi ḽa Mudzimu, ndi vhana vha Mudzimu, ndi avho vho rembuluwaho. Zwino ipfi ḽa Mudzimu hafha ḽi khou ri mitsiko yavho i ya vha minzhi, mara ri livhuwa Mudzimu ngauri i tshi fhedzisela i ri kha oṱhe oṱhe maṱhupho, kha yoṱhe yoṱhe mitsiko, Mudzimu washu we ra tenda khae u fhedzisela o ri lamulela, u fhedzisela o ri ponyokisa, u fhedzisela o ri bvisa. Maṱhupho a muvhuya ndi manzhi. Khamusi muṅwe u ḓo vhudzisa mbudziso uri vhafunzi vha tshi amba nga mutsiko, mutsiko ndi mini? Ra amba nga mutsiko ri vha ri tshi khou amba musi muthu o tsikeledzea muyani, zwi dovhaho zwa fhedzisela zwo kwama uri a tsikeledzee na muvhilini physically. Musi muthu a fhasi muyani, ho itea zwithu zwe a vha a songo zwi lavhelela kana ho itea zwithu zwe a tou zwi ita a songo lavhelela uri zwi ḓo bveledza mutsiko khae. Musi muya wa muthu u fhasi hu pfhi o tsikeledzea. Ri tshi vhala fhaḽa kha bugu ya Phisalema 51 verse 8 khona muṅwe munna no pfi Dafita vha musanda hafha vha kha mutsiko, vha tshi khou ita thabelo vha kha mutsiko, vho tsikeledzea muyani vha dovha vha tsikeledzea na muvhilini. Ndo amba hafha uri u tsikeledzea nga ngomu muyani wa dovha zwa kwama na miraḓo yoṱhe. Kha vha ri ndi vha vhudze hafha ri sathu ya phanḓa na mafhungo ashu uri hafha vhutshiloni ho ḓalesa zwithu zwi no tsikeledza u fhirisa zwithu zwine zwa ḓifha, zwi no takadza, zwi no takula muya wa muthu. Arali tshi pfhi ri a ṋea dzi phesenthe ra ri ḓo ri 60 to 70% ndi ya zwi no tsikeledza zwo ḓalesaho u vhavha, u haṱa na u dunga. 30% ya kona u vha ya zwithu zwine zwa ri takula, zwa ri khwaṱhisa, zwa ri ita uri mimuya yashu i gonyele nṱha. Buguni ya Jobo chapter 14 verse 1, Jobo a tshi amba mutsiko hoyu u tori vhutshilo ha muthu ndi pfura maṱhupho, ndi pfura mutsiko, ndi uri vhutshilo ha muthu ho ḓalesa zwithu zwi no tsikeledza u fhirisa zwi no ita uri a pfe a tshi lelutsheliwa nga vhutshilo. Ḓalesa mitsiko, miṅwe mitsiko ri i wana kha vhana vhashu vhe ra beba, na mitsiko ine ra itelwa nga vhana vhe ra beba musi vha sa ri pfi, vha sa ri thetshelesi, vha sa tshimbili u ya nga nḓila ye ra vha pulanela ngayo, na miṅwe mitsiko i no ḓa i tshi bva kha vhafumakadzi vhe ra mala. Wo mu mala mufumakadzi, wo tou mu nanga vhukati ha vhaṅwe vhalapfu na vhapfufhi na vhadenya, vhatswuku na vhatshena, wa ri ndi khou ṱoḓa onoyu. Wo vhona uri u ḓo vha tshipiḓa tsha u takula muya wanga uri ndi sa dzule ndi mutsikoni, a mbo ḓi ḓa a vha tshipiḓa tsha mutsiko. Miṅwe mitsiko ri i wana kha vhakalaha vhashu vhe ra vha funa vhukati ha vhanna vhanzhi. Ra litsha vhanzhi ra ri khou ṱoḓa onoyu, matsina ri khou ṱoḓa muthu ane u ḓo vha a tshi khou ḓisa mutsiko vhutshiloni ha muthu. Mitsiko ya ḓa, miṅwe ri i wana. kha community, ri tshi bva kha vhathu vhane ra khou tshila navho. Miṅwe mitsiko ya itea mivhilini yashu, ra ṱangana zwithu zwine ra pfa ro tsikeledzea zwi tshi bva kha uri ri khou tshilisa hani. Miṅwe mitsiko i ḓa nga nḓila ine vhone vha tshila ngayo, vha ḓi itela zwithu zwine zwa ita uri vha pfe vho tsikeledzea. Ndi nyaga uri ri ye phanḓa na mafhungo aya nga u ṱavhanya, ndi tshi khou nyaga uri ri lavhelese zwiṅwe zwithu zwine zwa ita uri mutsiko u ḓe kha muthu. Tshithu tsho thoma tshine tsha ita uri muthu mutsiko u ḓe kha muthu tshi to itiwa, hu na tshithu tshi no tou itiwa nga muthu, man made, tshivhi, sin. Phisalema 32 verse 3 u swika 4. Vho Dafita vho ri u ita tshivhi, vha dzhia musadzi wa muṅwe, vha vhulaisa munna wawe, vha mbo ḓi ḓelwa nga mutsiko muhulu. Hafha kha Phisalema 32 verse 3 na 4 vha amba mafhungo u sumbedza uri vha khou amba vha mutsikoni havha muthu. Vha ri zwiḽa ndi kha ḓi ri thi nga ḓo bula. Eh? Zwiḽa ndi kha ḓi ri thi nga buli, ndo pfa miraḓo yanga yo vunḓekana, yo tou neta, yo sina. Vho tsikeledziwa nga tshivhi tshe vha ḓo tshi ita. Ri tshi ya nga ngei kha Phisalema 51 ra pfa vha tshi amba kha vese dzo thoma hafhaḽani vha ri zwivhi zwanga a zwi ṱuwi phanḓa ha maṱo anga. Habe vha songo hangwa u ya nga bugu ya John chapter 10 verse 10, ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri Sathane o ḓela u tswa na u shidzha na u vhulaya. Vhunzhi ha zwithu zwi no tsikeledza ndi zwine zwa bva zwi kha pulane ya Sathane ya uri vhone vha funa u dzula vho tsikeledzea vha si ḓifheliwe nga vhutshilo. Hu na tshivhi, tshithu tsho thoma tshe nda tshi ṅwala ndi khou ri ndi tshivhi tshi a ita uri vhone vha tshila zwivhini, vha ḓo tshila mutsikoni ngauri tshivhi a tshi ḓifha kufhinganyana tsha vha vha tshifhinga tshilapfu. Nḓifho hone vha ḓo pfa kufhinga kuṱuku, mara mutsiko hone vha ḓo wana u mutsiko hone u mulapfu. Ndi tshivhi tshi a tsikeledza. Vho Dafita vha na vhuṱanzi nazwo hezwi, vha ri ndo zwi pfa, ndo pfa ndi si na na nungo. Tshithu tsha vhuvhili tshi no tsikeledza tshi no itiwa nga muthu, man made, ndo ṅwala debts, zwi ambaho zwikolodo, milandu. Milandu ya ḓalesa ya balela muṋe wayo, i mu itela mutsiko ene muṋe. Na vhathu vha no ita milandu minzhi vha soko ri ndi ḓo vha vhona nga mundende, ndi ḓo vha vhona nga muholo, ndi ḓo vha vhona ṅwedzi u tshi fhela. Ṅwedzi u tshi fhela vha balelwa uri vha yo lifha milandu ya vhathu, zwa vha ḓisela mutsiko, a zwi ḓisi dakalo hezwiḽa zwithu. Soko vhuya ra shushedzana a zwi ḓisi dakalo. Buguni ya Dzikhosi dza Vhuvhili chapter 4 verse 1 muṅwe mufumakadzi wo vhuya a itelwa mutsiko wa zwikolodo nga munna wawe. Zwikolodo zwi a ḓisa mutsiko. Ho mufumakadzi khou pfa tshipfi o ri u vha na mutsiko a mbo ḓi ṱuwa ya vha a muḓinḓa wa Mudzimu a vhafunzi a ri yowe vhafunzi vhanga ndi na mutsiko. Mara mutsiko wo itiwa ngauri mukala wanga ha vha vho lovhaho vhe vha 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 tshi dzhena gereke yavho vhone vha zwi ḓivha zwori vha vha tshi funa badi Mudzimu, mara vho sia vho nyitela mutsiko ngauri vho sia vho ita milandu zwikolodo zwi songo badeliwaho. Mufumakadzi a vha mutsikoni nga zwikolodo zwo itiwaho nga munna. Hone kha ndi vha vhudze, zwikolodo zwi ḓo itela mutsiko vhone, zwa dovha zwa itela mutsiko vhane vhone vha dzula navho. Masiandaitwa a muthu o tsikeledzeaho, mitshelo ya hone i ḓo ḽiwa na nga vhathu vhane vhone vha dzula navho. U tsikeledzea havho zwi amba u tsikeledzea ha muṱa woṱhe. Mufumakadzi a ya vhafunzi a ri vhafunzi ndi na mutsiko. Hu pfi vhananga vha khou ḓo dzhiiwa vhavhili vhoṱhe ngauri mukala vho lovha vha tshi khou koloda, vho ita tshikolodo. Zwino mutsiko wo ḓa ngauri vhananga vhe nda vha beba zwi tshi konḓa vha khou ḓo thubiwa vha ṱuwa vha tshi khou lifha mulandu. Zwikolodo zwi a ḓisa mutsiko. Vhone vha tshi koloda vha lavhelese vha sa ḓo vha vha khou ḓigwela khunḓa, vha khou ḓigwela dindi, vha khou ḓiṱoḓela mitsiko i tshi khou ḓi fhirela i khou ya hune ya ya hone. Vhone vha u ḓisa nga u tevhela vha sokou tshimbila vha tshi dzhia zwithu zwa vhathu vha tshi balelwa u humisela murahu nga tshifhinga tshe vha fulufhedzisa. Zwi a ḓisa mutsiko. Zwikolodo zwi a ḓisa mutsiko. Vha ḓo fhedzisela vha tshi vho sokou zwifha vha tshi ri a thiho vha hone. Vhudza vhana ni ri vha tshi ḓa ni ri a vhaho. Vho ya gogobole, gogobole vha songo ya vha hone vha nḓuni henefho. Vho tsikeledzea vha na mutsiko, vho sokou dzhia zwithu zwa vhathu. Tsha vhuraru, jealousy, vivho. Hu na vhathu vha sa ṱoḓi vhaṅwe vhathu vha tshi bvelela. Hezwi muṅwe muthu a tshi bvelela Mudzimu a tshi mu takula, kha vhone hu ya vha na vivho. Buguni ya Genesi chapter 4 verse 5 ri khou wana muṅwe munna no pfi Kaini a tshi vhulaya murathu wawe Avhele nga vivho. Verse 5 i ri musi ho ṱanganedziwa tshidzimu tsha Avhele, Kaini zwa mu vhaisa. Bivhili i ri a sinyalala tshifhaṱuwo. O vhaisala, o tsikeledzea. A ri sinyalale ri songo tsikeledzea. Musi vha na vivho, muṅwe muimbi a tshi amba o imba luimbo hafha uri vha ri vhengaho mutsiko khavho. Hezwi vhone vha tshi khou ita jealousy kha muṅwe, ha vuwa vengo ḽi sinaho mudzi, ḽi sinaho tshe ḽa fara, a no ḓo vhaisala a si a no khou vhengiwa ndi vhone. Ngori Mudzimu ndi wo takula vhathu nga tshifhinga tshawe. A ri ḓivhi na vhone ḓo ḓi vha takula nga tshifhinga tshavho, mara ha takuliwa vhaṅwe. Kha vha vhe na muya wa ṱuṱuwe wa ṱhuṱhuwedzo, wo takalela, wo khoḓa, wo zwi tamela mashudu. Ende hezwi vha tshi tamela mashudu muṅwe, vha ḓo vha vha khou ḓi tamela na vhone vhaṋe. Ha kona u vha na zwithu zwine zwa ita uri mutsiko u ḓe zwi no ḓa ri songo zwi humbela, zwi songo itiwaho nga vhathu. Nda ndi khou amba nga zwithu zwi no itiwa nga vhathu, man made, zwi no tou itiwa nga muthu. Zwino ndi khou nyaga u amba nga zwi no ḓa ri songo zwi humbela. Lufu lu ya ḓa, wo ṱutshelwa nga muthu ane wa mu funa nga maanḓa, u a vha u songo lavhelela, mutsiko wa ḓa u songo tou zwi apuḽaya. Ho ṱuwa muthu ane wa mu funa nga mbilu na muya, we wa vha wo lavhelela uri ndi ḓo ḓi tshila nae miṅwaha minzhi ri tshi ya phanḓa. Lufu lu tshi ḓa lu a ḓisa mutsiko. Nṋe ndo no zwi vhona nga ḓuvha ḽa mbulungo vhathu vho tsikeledzea, vhaṅwe vha sa koni no amba, vhaṅwe vha sa koni no dzula, vhaṅwe vha sa koni no tshimbila, vhaṅwe vha tshi khou lemeliwa ngauri ho ṱuwa muthu we vha vha vho mu funa. Tsha vhuvhili tshe nda ṅwala. Zwi a itea vha beba muholefhali vha songo tenda u vha na mutsiko wa tshoṱhe ngauri muholefhali oyo o ḓa zwi amba uri vhone vha ḓo tsikeledzea tshifhinga tshoṱhe vhutshilo ha vhoṱhe vha ḓo dzula vhe nga fhasi ha mutsiko vha songo tenda u tsikeledzea. Buguni ya John chapter 9 hu ambiwa mafhungo a muṅwe munna we a ḓo bebiwa bofu. Pfi vhafunziwa vha vhudzisa Jesu uri uyu muthu a tshi bebiwa bofu ho tshinya nnyi? Phindulo ya ri hai, ha ngo tshinya, na vhabebi vhawe a vho ngo tshinya, na ene ha ngo tshinya. Mudzimu o tou zwi tendela. Hu na zwithu zwine Mudzimu a zwi tendela. Vha songo tenda u tsikeledzea nga zwithu zwe Mudzimu a tenda uri zwi ḓe kha vhone. Vha songo zwi humbela, vha songo tou ita nga khole. Vha songo tenda zwi tshi vha tsikeledza ngauri Mudzimu u na pulane nazwo. U a ḓivha uri why zwo ḓa kha vhone. Zwi a itea. Tsha vhuraru tshe nda ḓo ṅwala hafha ndi uri vhulwadze. Zwi a itea vha lwala vhulwadze vha ya dokotela vha ṱhaṱhuvhiwa vha wana vhulwadze vhu tshi khou lenga u fhola kana vha vhudziwa upfhi vha ḓo tshila nga philisi vhutshilo havho hoṱhe. Vha songo tenda u dzula vho tsikeledzea muyani ngauri vhone vha khou lwala, a si vhone vho thoma u lwala ende a si vhone vho fhedza. Vha hone vha no khou lwala, vhaṅwe vha khou lwala zwino lemela u fhirisa zwavho. Vha songo tenda u tsikeledzea zwe vha ṱangana nazwo, kha vha tende uri Mudzimu u kha ḓi vha hone. Tsha vhuṋa tshe nda ḓo ṅwala fhungo ṱavhanya ndo ṅwala uri bad life of family members. Vha wana hafha muṱani hu na muṅwe muthu a sa khou tshilisaho zwone, zwa ḓisa mutsiko, a nga vha a ṅwana. Vha hone vhana vhane vha vha thaidzo, vhane vhabebi vhaṅwe vho no vhuya vha farwa nga malwadze a mitsiko yeneyi nga nṱhani ha uri vhana vhenevho a vha tshilisi zwone. Ndi vho malisa mbilu, u tshi mu thivha nga hafha u bva nga hafha, u tshi mu kaidza hetshi u litsha hetshi a ya dzhena kha tshiṅwe, kana u vhudza uri madzuloni uri hu kaidziwe ene, ene u khou nyaga u kaidza vhone. Vhutshilo ha muraḓo wa muṱa vha nga mu wana mukalaha a khou tshilisa zwiṅwevho. Mufumakadzi a lala o ruḓa maṱo vhusiku hoṱhe zwi sa khou itisa zwone, a tshi khou vhalavhala a khou ṱanganyisa a tshi divaita huṅwe u tshi sala si na tshithu, zwo itiwa nga muraḓo wa muṱa. Mu wana mufumakadzi a vha tshilela vhutshilo vhune vha ḓo pfha ungari vhutshilo ho guma hu tshe na vhutshilo hafha shangoni. Hai, kha ri tende zwi hone zwi no ḓa, vhone a vho ngo tou zwi humbela. Kha vha ite thabelo vha tende uri Mudzimu a vha range phanḓa a vha vulele. Hu no ṱoḓa uri vha ite thabelo vhone sa ṅwana wa Mudzimu, arali vha tshi dzhena kereke kha vha rabele Mudzimu u ḓo vha vulela nḓila. Vhaṅwe vha wana mutsiko nga nṱhani ha u fhelelwa nga mushumo. Vho fhelelwa nga mushumo a mbo ḓi vha na mutsiko, u ḓo ṱo lala hayani ḓuvha ḽoṱhe. Vha zwifha, hu na mutsiko. Wa uri mushumo wo fhela? Hai, Mudzimu ane ra mu rabela kha bugu ya Exodo chapter 3 verse 7 i sumbedza uri u a ri ḓivha na nga madzina ashu. Vha khou mupfa khou vhidza Mushe a tshi ri, "Mushe, Mushe, kha bvule thovho dzawe." Mudzimu u ri ḓivha na nga madzina, a to vhidza Mushe nga dzina. Mudzimu u vha ḓivha nga dzina, a dovha a ḓivha na zwino khou vha lemela. Kha vha ḓo pfa henefhaḽa kha Exodo chapter 3 verse 7, ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri, a mbo ḓi ri kha Mushe, "Ndi khou ruma ngeini vhathu vhanga, ndo zwi pfa u tambula havho, ndo hu vhona na u shengedzwa havho hangeini Egipita vha tshi khou shengedzwa nga Farao, ndo zwi vhona. Zwino ndo ḓa uri ndi rume iwe u ye u vha phuluse hangei." Zwi amba uri Mudzimu u a kona u ḓivha muthu nga dzina, u ḓivha na zwithu zwine a khou ṱangana nazwo zwino lemela na zwino vhavha. Mudzimu u a ḓivha. Ndi khou nyaga u amba zwipiḓa khezwi zwine zwa vha stages of depression zwiraru fhedzi ngo ṱavhanya. Mudzimu a ri thuse vha vhone uri muthu o ṱanganaho na mutsiko u dzhena kha tshiteidzhi tshifhio na tshifhio na tshifhio, nahone hu tea uri a ite mini kha zwiteidzhi zwoṱhe hezwi uri a kone u thusalea. Number one, hu na tshiteidzhi tsho thoma tshine tsha vhidzwa upfhi denial stage. Ndi tshiimo tshine musi muthu o ṱangana zwithu zwino lemela a hana u ṱanganedza, a soko pfha ungari a si zwa vhukuma, a soko pfha ungari u khou tou ḽora. Ndi uri a soko ḓelwa nga dzimbudziso nnzhi, dziṅwe dza hone ndi dza uri why zwo itea kha nṋe, na why zwo ḓa nga iyi nḓila, hone ho itea mini uri hu itea izwi, hone ha hu ḓo itea mini nga murahu, hone vhathu vha ḓo ri mini. Ndi uri u vha kha stage tshine tsha vha tshi khou hana uri hai, ho funa zwi siho kha nṋe. Ndi tshiteidzhi tsho thoma tshine tsha vha tsha u hana. Zwi a tea hezwi ri khou ṱangana zwi no khou lemela, wa soko pfha uri wo funa zwi songo ḓa kha nṋe, nahone wo funa zwi songo ḓa nga iyi nḓila, ngauri wo vha u songo zwi lavhelela. U vha u kha tshiteidzhi tsho thoma. Kha ri ḓo vhona tshiteidzhi tsha vhulike tshi ngo ṱavhanya, blaming stage. Hafha nga murahu ha musi wo vhona uri zwo ḓa, u funa u ṱoḓa ha uri ha zwo itiswa nga mini, what is the cause of this crisis, ha zwo itiswa nga mini. U khou ṱoḓa tsho ḽaho mufu, hu khou nyanga u ṱoḓiwa tsho ḽaho mufu, zwo itwa nga mini, thaidzo yo vha nga mini. Afha u vha u khou ṱoḓa mulandu muthu. Kha vha ḓo pfa maṅwe mafhungo ngo pfufhifhadza afha buguni ya Genesis chapter 16 verse 5. Vho Sara na vho Abrahamu, Mudzimu vha a songo vha fhaṱutshedza nga ṅwana, mara vha vha na mushumi ano pfi Hagara. Ḽiṅwe ḓuvha Sara uri kha mukala wawe, "Khezwi vha sa dzheni ha uyu Hagara mushumi washu, uri ḽiṅwe ḓuvha khamusi u ḓo mbebela ṅwana?" Vho Abrahamu vha tenda, vha ya vha dzhena nḓuni na vho Hagara. Vho Hagara vha mbo ḓi vha muthu wa thovhela. Bivhili iri vha tshi tou vha muthu wa thovhela vha thoma u nyadza muṋe wa munna Vho Sara. Kha vha pfe uri Vho Sara vha ri mini. Vho Sara vha ṱuwa vha ya vha vha na mutsiko muhulwane nga maanḓa, ngauri mushumi a tsha vha thetshelesa, ngauri o no imana, u khou vhona o no vha wa khwine u fhirisa vhone. Kha vha pfe uri vha tshi vha kha mutsiko vha ri mini. Vha ya kha Vho Abrahamu vha ri, "Ho mutsiko une nda vha nawo wo itiswa nga vhone. U khou ṱoḓiwa mulandu, ndi vhone vho zwi itisaho, ngauri hoyu muthu ha tsha nthetshelesa, ha tsha mpfa." Mara zwa vhukuma kuma nga ngoho ndi zwa uri hu khou ṱoḓiwa tsho ḽaho mufu, hu khou ṱoḓiwa tsho ita uri mutsiko u ḓe, ende tsha ṱoḓiwa tshi ḓo wanala. Vho Abrahamu hapfi ndi vhone vho zwi itisaho, ha tsha nthetshelesa, ha tsha nthetshelesa. Ndi tshiteidzhi tsha vhuvhili, tshi vha tshi khou ṱoḓa mulandu uri ndi nnyi o zwi itisaho. A ri ḓo fhira ri kha tshiteidzhi tsha vhuraru ngo ṱavhanya. Tshiteidzhi tsha vhuraru tshi ri reasoning stage. Hafha ndi musi muthu a mutsikoni o dzula fhasi a khou thoma u elekanya uri zwino ndi ita mini uri ndi bve afha mutsikoni hoyu, ngori vhone kha vha vhe na tshifhinga tsho dzula fhasi vha elekanye nga zwe vha ṱangana nazwo, uri na vha nga itisa hani uri vha bve. Kha vha ṱoḓe nḓila. Vha nge muṱhanga khoyu kha bugu ya Luka chapter 15, zwezwi a tshi khou rizina khoyu muṱhanga o xelaho. Bivhili to mbivhidza uri muṱhanga o xelaho ndi uḽa we a ḓo humbela ndaka kha khotsi awe, a ṱuwa swika i balanganya na maḓabaḓaba, a sala a tshi tambula, vho ḓiwana a tshi khou tambula, a khou lisa dzinguluvhe. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri ḽiṅwe ḓuvha mbo ḓi dzula fhasi, a ḓa kha tshiteidzhi tsha vhuraru tsha u humbula uri zwino ndi ita mini, na ndi ḓo tou fa ndi khou tambula ngo rali. From verse 18 kha chapter 15, ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri a dzula fhasi a ri, "Khotsi anga vha na vhashumeli vhanzhi." Hu khou riziniwa hafho, hu khou shumisiwa muhumbulo. "Zwiḽiwa na zwiambaro ndi zwinzhi, zwine nda nga ita zwone ndi mini?" A A tshi ri fhedzisela a ri, Ndi ḓo takuwa nda ṱuwa nda ya khotsi anga, nda swika nda ri, Ndi khou humbela uri vha songo tsha ndzhia sa ṅwana wavho, kha vha tou nṱanganedza sa muṅwe wa vhashumi. Ndi khou humbela pfarelo. O vha a kha stage tsha uri hu itiwa mini. Vhone nṋe ndi khou ri vha kha mutsiko. Tshiṅwe tshifhinga mutsiko hoyu kha u vha ṋee tshifhinga tsho dzula fhasi, vha ṱoḓe hune mutsiko wa tsikululwa hone. Ndi ngafhi arali hu si Mudzimuni hune vhone vha nga tsikululwa hone? Ndi ngafhi hu si hu si uri vhone vha ye thabeloni hu no ṱoḓa thabelo uri vha ye thabeloni? Vha nge sa uḽa mufumakadzi Hanna we a vha kha mutsiko wa u goḓiwa u pfi hana ṅwana. Bivhili i ri, a ri mutsiko hoyu ndi ya thembeleni ya Mudzimu, ndi ya kerekeni nda swika nda ita thabelo, nda ripota mutsiko wanga kha Mudzimu. Na tshifhinga tshine vhone vha khou tea uri vha ṱoḓe Mudzimu musi vho tsikeledzea, madzuloni uri vha ṱoḓe dziṅanga na vhaporofita na fhethu hunzhi hune vha nga fhedza dzitshelede, vha ṱoḓe Mudzimu. Ndi ene mutsikululi wa mitsiko. Fhaḽa kha Dzikhosi dza Vhuvhili chapter 7 verse 4 ri khou wana vhaṅwe vhanna khevha vhane vha vha na mapele vho laṱiwa nga nnḓa ha muḓi wa Samaria. Ri kha reasoning stage, vha kha ḓi vha henefha vha kha ḓi reasoner. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri havha vhanna vha ri vho dzula fhasi vha ri, naa ri dzulela mini hafha? Na ri ṱoḓa u dzula hafha u swika ri tshi fa? Hu khou ri khou shumisiwa muhumbulo, ri dzulelani hafha? Hu na tshifhinga tshine vhone vha khou tea u shumisa muhumbulo uri naa ndi a dzula hafha kha mutsiko u swika lini na? Oh, vhanna pfi vha mbo ḓi langana vha ri kha ri takuwe ri ye kha madennde a Vhasiria. Arali vha swika vha ri fha zwiḽiwa vha ḓo ri fha, vha sa ri fha vha ri vhulaya vha ḓo namba vha ri vhulaya zwashu. Ndi musi ho dzuliwa fhasi hu tshi khou dzudzanyiwa uri ri ita mini musi ro ṱangana na mutsiko. Stage number 4, tsho fhedzisela, implementation stage. Hafha ndi musi ri khou tandulula thaidzo. Vha tshi fhedza u ri dzina, vha tshi fhedza u humbula, kha vha takuwe, vha songo sokou gungula vho dzula, songo lila vho dzula, vhe nṋe zwa nga zwi fana zwa vhaṅwe. Kha vha ṱoḓe nḓila ya u takutshedza vha nge vhanna vha mapele vhe vha takuwa, vha nge muṱhannga o xela we a takuwa a ri, Ndi vhuyelela khotsi anga, ndi vhuyelela Mudzimuni, Mudzimu a vhe ene ane a ntandululela. Implementation stage ndi stage tsha u solver crisis, tsha u dzudzanya mafhungo. Kha vha pfe onoḽa muṱhannga o xelaho kha Luka 15 verse 20. Bivhili i ri o no fhedza u amba uri ndi ḓo takuwa nda ya khotsi anga, hu pfi a mbo ḓi takuwa, a takuwa a ya ha khotsi awe. I tshi ya phanḓa vese i ri khotsi awe vha mu vhona a tshe kule, vha mu gidimela vha swika vha mu ṱanganedza, vha mu kuvhatedza, ha vha na munyanya, ha takaliwa. Mara mafhungo a nda khou a ṱoḓa ndi a uri implementation stage ndi stage tsho uri muṅwe muthu kha takuwa o ṱoḓa Mudzimu. Muṅwe muthu kha takuwa o ṱoḓa Mudzimu. Havhaḽa vhaṱhannga vha mapele, Bivhili i ri vha mbo ḓi takuwa. Verse 5, chapter 7 verse 5, vha mbo ḓi takuwa vha livha mishashani. Ende haningei mishashani he vha livha hone, ho mbo ḓi swika ha tanduliwa thaidzo ye ya vha i tshi khou ḓisa mutsiko. Vho laṱiwa vha nnḓa ha shango, vha nnḓa ha shango, vha nnḓa hangeini vha shavhela haningei. Mudzimu a mbo ḓi swika a ita ḓembe. Hu na ḓembe ḽine vha nga ḽi ita Mudzimu arali vhone vha tshi nga shavhela Mudzimuni vha ṱoḓa Mudzimu. Vhone vha tshi tou takuwa na Mudzimu u khou takuwa, vha dzula zwavho zwi khou dzula. Ko vha ṱuṱuwedza athelo nda ḓuvha ḽa ṋamusi hafha ndi khou ri ndi sathu yo fhedza mafhungo hafha ndi tsini na u fhedza ndi tshi khou ri vhone kha vha ḓivhe zwa uri Mudzimu ane nṋe ra mu rabela ndi Mudzimu ane tshiṅwe tshifhinga u a tendela zwithu zwi tshi itea a na reason. U bebiwa ha uḽa munna wa John chapter 9 a muholefhali hu pfi ho vha hu na reason. Zwiṅwe zwithu zwi tshi itea vha songo tenda uri zwi vha tsikeledze ngauri Mudzimu vha na pulane nazwo. Tshiṅwe tshine vha khou tea u tshi ḓivha tshihulwanesa nga maanḓa tshine vha khou tea u tshi talela nga fhasi khetshi. You must know that our God is an omnipotent God, an omniscient God, and an omnipresent God. He knows everything. He sees. He hears everything. According to the book of Psalm 139 verse 7 and Exodus chapter 3 verse 7. Fla Mudzimu ḽi ri kha ri ḓivhe zwa uri Mudzimu u na maanḓa oṱhe, u na vhuṱali hoṱhe, u ḓivha zwoṱhe zwi no khou itea kha vhone, u wanala hoṱhe hoṱhe, u ri ḓivha nga madzina, u ḓivha na thaidzo dzine dza khou ri tsikeledza, u ḓivha na mitsiko yoṱhe. Ra vha na nḓivho ya uri Mudzimu u ya ri ḓivha, u ya zwi ḓivha. Huṅwe u zwi tendela uri mitsiko heyi i khou ṱoḓa uri riṋe ri takuwe, ri ṱoḓe Mudzimu, ri ṱoḓe tshifhaṱuwo tsha Mudzimu. Kha vhathu vhane vha songo rembuluwaho vha si na Mudzimu, vha tshi ṱangana na mitsiko yo raliho, huṅwe i vha i khou ri kha vha shavhe, vha shavhisele vhutshilo havho Mudzimuni. Kha vha shavhele gerekeni, ndi hone hune ya vha na u tandululwa ha thaidzo, vha sa ḓo gidima na shango vha tshi balanganya dzitshelede. Hu na fhethu no tandululwa mitsiko, ndi gerekeni. Kha vha ḓo pfa vha Solomo kha Muhuweleli chapter 12 uri vha ri mini. Vha ri, Humbula muvhumbi wau musi hu sathu swika musi muvhi, hu sathu ḓa maḓuvha ane wa ḓo ri a hu na zwi ntakadzaho. Zwi amba uri mitsiko heyi no pfi kha vhavhuya i ḓo ḓa i minzhi, i khou ṱoḓa uri i ḓe i wane muthu wa na Mudzimu, uri Mudzimu a ḓo kona u mu lamulela, Mudzimu a ḓo kona u mu khuthadza. Ndi a fhedza mafhungo haya ndi ri, mutsiko u sathu ḓa khavho, Kha vha ṱoḓe Mudzimu, ndi Ene a no kona fhedzi u tandulula mutsiko. Vhathu vha a baleliwa, vhathu vha ṱuwa fhano shangoni. Vha vhea ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri hafhaḽa kha bugu ya Vhahevheru chapter 12 ḽi ri ri ḓisa maṱo ashu kha Yesu, ene murangi na mukhunyeledzi wa lutendo lwashu. Ri konḓelele u ḓisa maṱo, ri vhukati ha mitsiko, kha ri ṱoḓe Mudzimu. Isaiah 40 verse 31 ya ri vho fulufhelaho Yehova vha nga thavha ya Tsioni sa wi lini na lini. Ha? Vharoma chapter 8 verse 35 ipfi ḽa Mudzimu ḽa ri mini? Ndi mini tshine tsha nga mphandekanya na lufuno lwa Mudzimu? Ndi Paulo a tshi ralo. Ndi mutsiko. Ndi zwino ḓisa mutsiko. Kha ri ḓisa maṱo kha Yesu, ene murangi na mukhunyeledzi wa lutendo lwashu. Nṋe ndi khou ri mitsiko i ḓo ḓa kha muthu muṅwe na muṅwe, kha vhana vha Mudzimu pfi ḓo ḓa i minzhi, mara ri livhuwa Mudzimu ngauri upfi Ra ḓisa maṱo kha Yesu. Mudzimu u ḓo vha ene a no ri bvisa mutsikoni. Mudzimu u ḓo vha ene a no ḓo ri lamulela. Vese nda i vhala i ri, A ḓo ḓa manzhi u ḓo lamuleliwa. Vha vhudzise Jobo, arali hu tshi tou pfi Jobo ya vuwa vhafuni, a ḓo vha vhudza uri, Vhona, nṋe ndo ṱangana na mitsiko i khou tou dubekana, mara ndi livhuwa Mudzimu ngauri mafhedziseloni a ḓuvha Mudzimu o mu lamulela. A dovha a vhuyedzedza zwoṱhe zwe a ḓo vha o dzhieliwa, zwoṱhe zwe zwa zwi khou mu itela mutsiko, ha vhuya zwi no takadza. Ndo takalela uri zwoṱhe zwe zwa dzhiiwa nga Saṱhane, Mudzimu a tshi zwi vhuisa, o zwi vhuisa zwo davhula. Vhana u pfi havhaḽa vha thene vho lovhaho vho vhuya vho no nakesa u fhirisa vho thoma. Ndaka arali ho dzhiwa dza 200 dza vhuya dzo no vha 400. Ha? Ho dzhiwa dza 400 dza vhuya dzo no vha 8. Tshiṅwe na tshiṅwe tsha vhuya tsho no davhuliwa. Mutsiko wa ṱuwa, dakalo ḽa vha hone. Vhone nṋe ndi khou ri vha songo ḓinembeledza musi vho ṱangana zwi no tsikeledza. Mudzimu vha kha ḓi vha hone vho vha lavhelesa. Vha khou ṱoḓa vhone vha tshi ḓa khavho. Mudzimu a vha ḓi kha vhone, vhone vha songo ya kha muthu. Vhone kha vha takuwe vha ye Mudzimuni. Mudzimu u kha ḓi vha o vha lindela. Ḽa Mudzimu ḽi ri, Ḓani ha nṋe noṱhe no netaho. Ḓani ha nṋe noṱhe no netaho no lemelwaho, nṋe ndi ḓo ni awedza. Nga ri Mudzimu vha tshi nga ri thusa. Na riṋe ra ri, Mudzimu, ro tsikeledzea, ro shumisa vhuṱali hashu hoṱhe na zwoṱhe zwine ra vha nazwo, ri khou baleliwa, ri khou ṱoḓa vhone, kha vha ri thuse. Ro pfa upfi Luka chapter 1 verse 37 a huna tshilivhone tsha vha balela. Ro a pfa ḽa mafhungo a Phisalema 37 verse 5 ine ya ri thudzela dzinḓila dzau kha Yehova, u mu fulufhedze ene u ḓo shuma. Nṋe ri khou ri mitsiko yashu ro i thudzela kha vhone, ra vha na lutendo uri vhone vha ḓo shuma nga nḓila yavho nga tshifhinga tshavho. Dzina ndi ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu Kristo. Mudzimu kha vha tonde vha fhaṱutshedze. Ndi a livhuwa.